Цоги, какиеги чурун, Къуръаналда кверги чӀван, дица лъагӀелалъ гӀаракъиги хъалиянги танин, гьедарав чияс гьа хвезабуни, хъизангун цӀар кколебищ? Гьеб кколеб батани, щиб гьабизе кколеб? Хъизаналъул махсаро гьабуге, сундалъуниги. ЦӀарудалъунги, гъолда релълъараб цоги-цоги гьа, цинги къотӀи-къаялда гьоркьоб чӀужу ячунге, гьеб опасный хӀалтӀи буго. ЧӀужуялъул цӀарги ячараб къоялдаса нахъе, доб магьари лъураб дибирасухъа кьун тезе ккола нахъе лъезе, къваригӀелал досухъ ине ккола цӀар тӀамизе. ЦӀаралде ваккуги лъикӀаб жо гьечӀо. Жибго гьадинан Къуръаналда кверги чӀван гьабураб гьа, гьабураб къотӀи, хӀакъикъаталда гъосе бокьун бугелъул, жиндирго нафсалъул хӀалихьалъиги лъан, жиндирго бажари гьечӀолъиги лъан, цинги гӀазимат къасд гьечӀолъиги лъан, жинде щвелародай гьединаб къасд. Цин квешлъи тезе таваккал гӀелародай абу гьабураб гьа букӀине гьесул Аллагьас гӀоло гьабураб жо. Хадуги гъовго нафсги бергьун, гъолда чӀезе кӀвечӀунани кафарат, гьадур кафарат бахъизе ккела, гӀакӀа кьезе ккела. ЧӀужуялда цӀар ккеларо. Мунагь букӀине гъосе бугониги, нахъоги тухлъи ошибка кканиги гьабиханиги, гьа гьабичӀого гъодиналъун буго гъобго гьа гьабураб рацӀцӀалъиялде ине къасдалда вукӀине ккела рес бугегӀан къадаралда. Жибго чӀужуялъул цӀар цоги жалада гьедиялалъун кколаро. Гьадур кафарат букӀуна, гьа биххараб мехалъ кафарат кьезе ккола.